Ya. Para ver a ella, ¿hablo así? ¡Culeo, weonao! Oye, ¿qué wey querés vos? Mira la mamá del Pipe, la vieja culea esa. Nunca habíamos venido aquí y estuviese tan lleno. O sea, no sé, de las veces que he ido. Y miran ahora a Ana Paula Kira. ¿Quién? Con el Lutro, con el Lulo. ¿Cómo salir? ¡Chat! Oiga, amigo, pero no se puede estacionar en otro lado. Pero medio espacio, ¿dónde para una moto tan chica? Pégate a lloro, a lo matón. Sí, no, pero le digo buena onda nomás. Pégale. ¡Oye, flaco! ¡Oye, flaco! Los culeos asesinos. No, que nave culea más estúpida. Saliendo. Esta es la nave de mis sueños. Mira, esa nave culea está muy estúpida, es un GTI, mira, pero está hermoso. Oye, pero vos podés dejar la moto acá, pero ganaya. Los culeos maricón. Culeo maricón, hermano. Perro culeado bastardo, hermano. Ahí podía dejar la moto y la dejó ahí cara de palo. Sacarle la señora, quitarle la señora. La concha tu madre, guay, y ahí nos la mira, concha tu madre. Ya, mándale el clip a la dona. Tira, no le. ¿Pero por qué siempre sexo y obscenidad, de culiado desagradable, hermano, weón? Te pido disculpas. ¡Come on, man! ¡Oh, yeah! ¡Cayo culiao, el cayo culiao! Dale. A la gente. On the street, man. Hello. ¿Tú estás enamorado? Eso. ¿No va? ¿Cómo estás tú? Hermano, me encantan los perros. Oye, ¿vos cómo te llamáis? ¿El Lutro o el Lolo? ¿El más chioso? Cabrón, le gustan los perros, hermano, a mí me encantan. Calle culiao, dale. Calle culiao. Dale. No, hermano, dígate, me estoy rangoteando el pico, hermano. Los culiaos se pasaron, de verdad. Se pasaron estos huevos. Una guagola, dos bismas. ¡Ajo, ajo! Oye, ¿cómo estás? No, aparte, serio, ¿verdad? ¿Qué? Porque han metido la mea mala por aquí, huechurada, pues, compañero. Ah, ¿verdad, compañero mío? Son unos guanes, hermano. Unos guanes que tienen que matar la seca. Sí, vos, tengo que matar la seca, me den un paquete así, compañero. Y la 360 y la 2800. Deja el chat aquí, si yo igual quiero leerlo, güey. Mira, el huevón ahí, habla como puertorriqueño. Mira, en verdad estamos aquí en el McDonald's de Huechuraba. Tenemos un show, estamos todos cansados. Estuvimos haciendo allá por Puerto Rico. Y ahora estamos viendo para acá, para Latinoamérica. Me bajaron. ¿Cómo te van a bajar de la micro? ¿Qué está hablando este huevón? ¿Por qué te van a bajar vos? ¿Cómo te van a bajar? Me bajaron del bus, chofer dijo que el pasaje que compraste era trucho. Ah, ¿qué está hablando? ¿Cómo va a ser trucho, huevón? Lo sacamos de la página oficial, huevón. Ah. No está andando mucho, que no entiende. Poco serio. Oye, mira, llegó el weón más poco serio que existe. ¿Quién es? ¿Quién es el weón más poco serio que existe? Macaco. Sí, ahí está el weón. Y me chupó el miedo igual. No reaction. No reaction. Smile. Oye, Macaco. ¿Podría mostrar tu raja, hermano? Tengo una. Una maca. Que una maca. Una jamaca, weón. Que una jamaca. Cerda. Hola, culiao, weón. Carlos. Oh, el coche de madre, este weón se tiene que limpiar la raja con manguera. Tengo que ir a la Copeca a lavarme la raja. Porque con la weá que la vaya el auto que tira caneta de agua. Gallo. No pasa nada. Anda a buscar nueva para limpiarme. Puta el culeado. Oh, hermano, que buen poco serio, hermano. Pero, hermano, si sabes que te queda bebida, no hagas eso, hermano. Pero pensé que eran puro hielo, por mano. Mira el coche de Mario, bro. Chat, ¿ustedes prefieren cagar a alguien o que te caguen? A mí que me caguen.
Bueno, como te digo, está con el papá, weón. Pero tranquilo, hermano, si ya te iba a pasar. Eso, ahí van rápido. Me digo, weón, mi comida. Hermano, mire este weón, por eso no tengan mina, hermano. Que si tu mina te va a poner así. Yo banco mucho tener mina. A mí me encanta el tema, el hecho de pololear, weón, así me gusta mucho. Pero si te voy a poner así, como te dar la weá o cosas así, mejor no, hermano. Mejor no. Que cabrón, la arena no me hacía tan chopo, ¿cachai? ¡La arena! Los amo, cuídense. Esta semana se viene muy god, hermano. De verdad, porque se vienen muy cosas muy épicas. Los amo, cuídense. Un besito, vamos. Perro no coro con estupi. Jura que son vivos, pero juro que dan yuppie. Si esto fuera el NBA, este año sería el rookie. Mi mujer está buena, yo no necesito groupie. Cocinando palos como.